Nyob zoo no, ntawm no ces kuv yog Thais Thoj, kuv yuav rov qab los ua pob tshuaj niam tsev kom zoo ntawm no noj no yom. Ces ua ntej koj yuav los muab lub qai no to ntej tso rau lub ntim no yom. Ces koj muab nab tshuaj, koj li muab nab tshuaj coj los dlua, koj laub me me rau hauv lub cov tshuaj na, koj ntsuas lag ua kom tsoo 14 pluag na yom. Ib pob li no ces koj ua xyaw qe plaub lub qe na, ces koj noj thaum sawv ntxov thiab thaum tsaus ntuj na. Ces thaum koj laub tau li no, ces koj muab dlo na yom, muab daiv coj los do li no. Koj muab dlo kom nws sib xyaw tag no ces, koj muab dlo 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 kom nws sib xyaw, kom cov qe thiab cov tshuaj nws sib xyaw tag ces koj li muab coj mus cub rau lub lauj kaub na. Ces nej leej twg tsis paub ua no ces ho los saib kuv npaj video na. Ces thaum no ces muab coj mus cub hauv lauj kaub lawm na yom. Koj txav dej rau lub lauj kaub ces thaum no ces twb xiav lawm ces twb tau noj na. Ces thaum no ces twb noj na. Yog tias cov me niam tsev nej leej twg ho xav tau thiab no los ho sab dleb hu tuaj tsa kuv tau na. Cov tshuaj ntawm no nws yeej noj tau zoo zoo thiab xis tau zoo zoo heev na yom. Es tas koj tus niam tsev koj muaj mob tsis me nyuam poob qe thiab tso zis tuab tuab, mob qab plab mog, tshaw mos, tshaw mos khoob loj, no ces txhob sab dleb los xav cov tshuaj ntawm no tau na. Cov tshuaj ntawm no koj noj tau tsis iab tsis qaub, zoo zoo noj xwb yom, tsis tsuas zoo noj xwb na.